Владыко Вседержителю, Святый Царю, наказуяй и не умерщвляяй, утверждаяй ниспадающия, возводяй низверженныя, телестная человека в скорби исправляя, и молимся Тебе, Боже наш, раба Твоего, имя, немоществующа посети милостию Твоею, прости ему всякое согрешение вольное и невольное, ей, Господи, врачебную Твою силу с небесе ниспосли, прикоснися телеси, угаси огневицу, укроти страсть и всякую немощь таящуюся, буди врач раба Твоего, имя. Воздвигни его от одра болезненнаго и от ложа озлобления цело и всесовершенно даруй его Церкви Твоей, благоугождающа и творяща волю Твою. Твое бо есть еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владыко Вседержителю, Врачу душ и телес наших, смиряяй и возносяяй, наказуяй и паки исцеляяй раба Твоего, имя, немоществующа посети и исцели его, восставив от одра и немощи, запрети духу немощи, остави от него всякую язву, всяку болезнь, и еже есть в нем согрешение или беззаконие, ослаби, остави, прости Твоего ради человеколюбия. Ей, Господи, пощади создание Твое во Христе Иисусе Господе нашем, с Нимже благословен еси, и со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.